Быйылгы Азия оҕолорун норуоттар кырылларынааҕы алты спортивнай оонньуу күрэхтэһии ыытыллыаҕыттан кыттааччытын уонна састаабын өттүнэн хаһааҥҥытааҕар да киэҥ хабааннаах буолара күүтүллэр. Ол курдук ааспыт оонньууга 27 дойдуттан 2000 спортсмен кыттыбыт буоллаҕына, быйыл 38 дойдуттан 3 тыһыынчаттан тахса киһи кэлиэҕэ сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бу күҥҥэ 27 дойду официальнай сайаапкатын түһэрдэ. Саамай элбэх 199 кыттааччылаах хамаанданан Туркменистан буолла. Онтон бары 22 көрүҥҥэ кыттар баҕатын Казахстан биллэрдэ. Аан маҥнайгытын Афганистан, Гонконг, Пакистан хамаандалара кыттыыны ылыахтара. Хаамай улахан хомуоммут күрэхтэһии ыытар балаһыанньабыт баттаммыта. Ол балаһыанньанан сүүрбэкки көрүҥүнэн күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Ол курдук эбии түөрт көрүҥ киирбитэ. Сахалыы национальнай станыыларбыт легкой атлетикаттан отдельно тахсыбыттара, ону таһынан хапсаҕай отдельно көрүҥүнэн киирбитэ. Онно эбии олох хаҥа көрүҥнэр кураж уонна стендовай стрельба киирбиттэрэ. Былырыын тэрээһин боппуруостарыгар уонна дойдулары кытта кэпсэтиһиигэ үгүс мунньах көрсүһүү ыытыллыбыта. Азиятааҕы Олимпийскай Сэбиэт Генеральнай Ассамблеята форумнар буолан ааспыттара. Саха сиригэр Сэбиэт президенэ Шейх Аль-Сабаахха тиийэ Национальнай Олимпийскай комитеттар салайааччылара бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кыттыыны ылбыттара. Сүүрбэкки дойду кэлэн кыттыбыта. Ол түмүгүнэн этиэххэ сөп, ол дойдулар бары уже заявись гыннылар. Ол үрдүнэн былырыын биһиэхэ Олимпийский совет Азии президенэ шейх Ахмад Аль-Фахат Аль-Сабах кэлэн барбыта. Объекттары көрөн, бу куорат бэлэмин оценни гынан барбыта, үрдүк, үрдүк оценка биэрэн барбыта. Оонньууга 105 эбийиэк хабыллыа, күрэхтэһии 12 эбийиэгинэн ыытыллыаҕа. Кыттааччылары, ыалдьыттары арыаллыырга 2000 волонтер үлэлэһиэ. Быйыл аан маҥнайгытын күрэхтэһиилэр барыта Дьокуускайга ыытыллыахтара. Кулун тутарыйга оонньуу уота үгэс быһыытынан Киһилээх хайатыттан саҕыллыаҕа. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.